Phaka sidityaniswe nguYesu. Haleluya. Ngunyana kaThixo oye uThixo wamenza idini naye wavuma weze emhlabeni. Uba uYesu bengafanga. Haleluya. Besingelo wasihlanganisana kanje. Ngicimba uma silapha sisona ngendawo ezahlukeneyo, edolobha ezahlukeneyo. Haleluya. Kodwa uYesu unyana kaThixo wenza sihlangane kule ndawo Kristu. Sithi singazani kodwa sazane. Senziwa umhlambi womnyengo Kristu. Amen. Ilizwi likaThixo lamandla. Dibanisa abantu abengazani. Ukhothemba. Haleluya. Because kemena njema noSathane uyakwazi ukudibanisa abantu ngemikhwa yakhe bengazani enziwa kumhlambi. Amen. Haleluya. Wala uThixo man. Hey, akekho nofanisa naye. Bangajonga izinto sukela ndakholwa. Hayi man, hayi. Ayikho enye into. Akwaba singayakhona. Haleluya. Akwaba singagugela khona. Haleluya. Kwexesha libithe uSathane ekelemile ediswena nto abogama lobo uyakuba abantu abatsha ngabadala. Amen. Sathane akunyanya mama. Oltabana. Haleluya. Ayibonga sicela njalo lathi kusifunde apha bazalwana uThixo wasinceda. Ngenithi xa ndifunda iBhayibhile kwincwadi pha kwencwadi zokuqala pha koMateyu noMarko noLuka apho kuthethwa ngonantsika ngombhaptizi okwakuthiwa nguYohane ngogama lenkosi. Xa limalisi umbhaptizi lo uYohane lithi yayindoda nezinto ezitya ezazingatyiwa ngabanye abantu oyetya ngohlobo lohlukileyo kolu lwethu sitya ngalo kule mihla. Haleluya. Into ephila ngenkumbi. Inkumbi ke zizinto zapha ngaphandle, zizinto alogama lenkosi. Alogama lenkosi. Haleluya. Ngoba wayekhona le mission wayesenayo. Wayekhona le ndlela enzulungiselelo ngayo. Kwakuphila ke ngoku abe nendlela yakhe yokuphila ngoba wayekhona umlungiselelayo. Haleluya. IBhayibhile mawufunda uYohane. Haleluya. Noma abantu ababhaptiza. Haleluya. Haleluya. Emletheni oYordane iBhayibhile wayengabakhombi kuye kodwa wayesithi ukhona ozayo. Amen. Haleluya. Ukhona ozayo. Haleluya. Wayengathi mabakholwe kuye kodwa wayesazi ukhona umbusi, ukhona onamandla ukumkani ozayo. Haleluya. Bazalwana wasidibene ngaye lapho. Ade weza. Haleluya. Alibogama lenkosi. Bengona sibhala yehlabathi esusa sonke isono sehlabathi ivana kaThixo ngolo xesha. Bazalwana uYesu uzonceda mna nawe ukuthi ezi zinto singalokwazi kwahlukana nazo. Kodwa ufike yena. Xa kufike yena asiva apha ku-9 ke chapter 9 verse 14. Siva xa efikile, xa ethe wafika yena. Alibogama lenkosi. Kwenzeka ntoni? Ngicela nje uvele ifunde yonke nje mama. Enze bani? Manje ayishwankathela nje. Nami ke sithandaze kule hlala phansi. Ngiyakixesha kakhulu. Ngifunde nje wena uhlenayo egameni lenkosi Yesu uzoyela nje ke yeka kuyo egameni leJesu. Verse 14. Lapho verse 14 kunesihloko ukuphiliswa komntwana onamafufunyana. Verse 14. Bakufika kubafundi babona isihlwele sibangqongile nabachasi mthetho bebaxoxisa. Sakubona isihlwele savuyiseka kakhulu sonke. Sasuka kwangoko saya kuye sibaleka sambulisa.
Wababuza ke esithi, nixoxisana ngantoni na? Waphendula omnye esihlweleni apho wathi, Mfundisi, bendizise unyana wam kuwe kuba eneendimoni emenza angathethi. Ithi ke le ndimoni yakumqubula axhuzule, alephuze amagwebu, atshixize namazinyo, asuke ome. Ndithethe nabafundi bakho ukuba bayikhuphe, kodwa bakhohlwa. UYesu waphendula wathi kubo, sizukulwana ndini esingakholwayo, kodwa kube nini nani, kodwa kube nini ndininyamezela, mziseni kum. Bamsa ke, loo ndimoni yambona uYesu, yesuka kwangoko yamhlasela, watsho waxhuzula unyana lowo, wawa emhlabeni, wamana eqikaqikeka elephuza amagwebu. UYesu ke wabuza kuyise ukuba unaxesha lingakanani na ehliwe yile nto. Wathi yena, kwasebuntwaneni bakhe. Le ndimoni imphose kaninzi emlilweni kwanasemanzini ukuba imtshabalalise. Ke ukuba unako ukwenza into, sincede uvelane nathi. Wathi kuye uYesu, uthi ukuba ndinako, zonke izinto zinokwenzeka kokholwayo. Kwangoko ke wakhala uyise umntwana lowo wathi, ndiyakholwa, ndincede apho ukholo lwam lungenakufikelela khona. UYesu ke ebona isihlwele sibuthelana ngakumbi, wayikhalimela indimoni esithi kuyo, ndimoni ndini engathethiyo, esisithulu, ndithi kuwe, phuma kuye, ungaze uphinde ungene. Yakhala indimoni yambetha, watsho waxhuzula kunene umntwana, yaphuma. Umntwana lowo ke waba njengofileyo, bada abaninzi bathi ufile. UYesu ke wambamba ngesandla wamvusa, wesuka wema. UYesu eyekungena endlwini, abafundi bakhe bambuza ngasese besithi, bekutheni ukuba singabi nako ukuyikhupha le ndimoni thina? Wathi kubo, olulona uhlobo alunako ukuphuma kungengako ukuthandaza. How you calculate verse 1? Thessalonica chapter 5, verse 1, verse 17, sorry, verse 17, verse 17. Chapter 5 sawufunda ku verse 17. Nithandaze njalo njalo. Amen. waseNazaretha. Ulungile Nkosi, ulungile Thixo wethu, ulungile Simangaliso. Siyabulela Thixo, siyabonga Simangaliso. Nawe mntana wakho Thixo wethu uselemile ngaphambili umphopho welizwi lakho. Ncede Nkosi yamakhosi, thetha ngaye bengathi uyakhanya.
Siyathanda mali ngogama lenkosi. Makholwa apha yena zayithetha nje izinto nje inqomba noko zimbalwa. Umthandazo. Amen. Hallelujah. Le ngasifuna ekugqibeleni yona ndizawubane zithi thandazani ningayeki. Kisho le. Ayibonga Nkosi. Amen. Hallelujah ngama likaYesu. Thandazani ningayeki. Kisho le. Ithi thandazani njalo. Amen. Lento xa uyimilisa nje ngokwenye indlela kodwa ayithi okokoko uba namhlanje umile thandaza okokoko kayithi njalo. Hallelujah. Ayithethi bayikho into oyenza ngaphandle kokuthandaza. Hallelujah. Okanye ukuthandaza xa imvula la Vespa nobundawoni nobuphi nobuhleliphi makuphila umthandazo. Hallelujah. Nobuya driver, nobuya sebenza, nobundawoni enhlizweni yakho makuphuphuke umthandazo. Thandazani ningayeki. Amen. Hallelujah. Ndiyayixelela uba mhlawumbe singathandaza apha hour singayeki siqhubeke sithi kusemini sithi hallelujah. Kodwa ithetha ukuthi lento thandazani ngayeki mayibe kukudla kwakho umthandazo. Hallelujah. Amen. Ayibonise mayibe lifestyle yakho umthandazo. Amen. Nobuphi noba isimo sinjani noba siyavuyisa noba siyanxunguphalisa noba sikuvisa ubuhlungu noba kuthi suthandaza ungayeki. Amen. Thandaza. Amen. Hallelujah. Yabona lezigaba zomthandazo njengoba sihlangene ngokuthandaza. Umthandazo unezigaba ngezigaba. Amen. Kodwa wona ingumthandazo. Alibonga ngama lenkosi. Uma sithandaza okanye ungaqala kancinci uthandaza okanye mhlambi ubone sosebenza mhlambi usebenza okanye uma useteksini xa into ithi thandaza uthandaza kodwa isimo ngokuya uzule emthandazweni lo nto uThixo ayithukumise ngawe uzibone so thethela phezulu futhi ungajonganga abantu hayi uzawuthini kodwa manje umthandazo awethu uzibone so flowa noma mhlawumbe ukoma yena umthandazo wakho uyabiwa. Hallelujah. Uthi nobuyayo uyawusonqina ukomba ifosti inyama yakho kodwa xa uzingisa uyuzingisa uyungena ngokungena kumanqanaba omthandazo. Amen. Hallelujah. Apha sifumana uYesu engena igqitha kwisihlwele kubantu abaninzi. Ethi iBhayibhile kokho ababhali nabafarisi abantu abanye abangenalizwi nabaliphikisayo kodwa uYesu lithi iBhayibhile wagqitha kule ndibane kodwa ugqithe ngenjongo ngoba uYesu wakwisimo sobuthixo kwakungekho nto imfihlakalelayo kwakungekho nto imnqabelayo kwakungekho nto angayiboniyo. Hallelujah. Amen. Lethi indibane yasondela kuye lithi kwakho indoda ethile enomntana ongaphilanga lithi kwasekuncinaneni bakhe. Amen. uYesu wayimamela le ndoda wayinika attention ngoba uYesu udinga ngexetha uvula umlomo iphile ngayo yona ikhona indoda eqandayo kulomzi
and indoda ezwayo ephilisayo ayenza imimangaliso ayenza izinto zibonakale kodwa ivimba yiyo le yabika ingxaki yayo nomntana pha nomntana ayikudala engaphilanga unesifo asibeke ngohlobo simthatha simuse phansi omumzimba axaxashe umzimba angcangcazelawe kwenzeke yonke lonto le noma isisifo mhlawumbe soxhuzula malogama lenkosi lithi iphaphile uthi somthatha lo sisifo simfake nasemlilweni simfake nasemanzini haleluya ngoba sasifo sinesimeke alokho amadimoni waso astrong akwazi uhlekisa ngomuntu akwazi ukugcwela indimbane umuntu umbone senza okukhuzula haleluya mama mhlawumbe lasondela apho sisifo alokho amayinkosi uYesu waka asadibana nendoda uthi ke ngoku konke kuyenzeka kokholwayo akho nto ingenzeki njalo ba uthi ufundela ndawo kokholwayo verse 23 kafundela 23 yeah verse 23 wathi kuye uYesu uthi ukuba ndinako zonke izinto zinokwenzeka kokholwayo amen uyabona lapha uYesu uthi wathi kuye ukuba unokukholwa zonke izinto zinokwenzeka kokholwayo alogama lakho kokholwa kubani kuye yena nguYesu ngoba ngela nkathi wayesese esisiku ebonakala logama wayenobuthixo kodwa wayithatha lento ayibhekisa kuye amen okholelwayo kuye zonke izinto ukwenzeka konke ingenzeki kuye kodwa funeka ukuthi ukhona alibogama lenkosi haleluya uYesu wathatha abafundi bakhe ngemini ngoba nabo eflaka amandla le babona amandla akhona noma behamba naye lithi wathi baba bawenza umsebenzi alogama lenkosi lithi bahamba babuya ubuya kwabo babuya bethabula nathimoni Yesu sisilulamele yonke into isilulamele haleluya uYesu akathi hayi nathenga kuhle wathi hey alogama lenkosi ingavuyelwa nilulanyelwa sithimoni kodwa vuyelani ukuba amagama enu ebhaliwe encwadini zobomi haleluya abazi ba ezi zinto zenzeka kuba behamba nani behamba nani haleluya ebanike ikhunya bahambani baba bemkholelwa haleluya tuli lento lukhona umkholelo Yesu inamandla nomthandazo ngaphandle kokholelwa andithandazela lento akhona izakwenzeka kodwa kwala kumthandazo nokhona haleluya kodwa iBhayibhile umthandazo wakhono noma umuntu abegula uyaphila asiyane izinto yonke into oyithandazelayo khona izakwenzeka haleluya awunoYesu alithethi ngoba kamkholelwa Yesu wena hayi thula nikoxetsha ntakulovula kuthi abafuna ukukholelwa kuYesu amen ngoba sihamba nje asisabothelelwa nganto asisenazo nento esibothelelwa zona haleluya siyahamba siyena sazela asisashiyuphishwa nezinto ezishiyuphiswayo amen ngoba siyahamba netoda enamandla yakhweleta manifuna yona yodwa ayifuni nemilinganiselo yezinto ayisabonakala ngamehlo ngoba idinga ukholo abantu bakhona amen uYesu kokholwa izinto zokwenzeka thayithanda le ndoda le njengoba yayigulelwe yayincamile
Njengoba ihambe indawo zonke izamazama ukunceda umntwana wayo, kodwa lithi iBhayibhile wathi uYesu okholwayo zonke izinto zinako ukwenzeka. Yaqoma mayivula umlomo, ngoba uYesu ayifuna umuntu avule umlomo. Ungavulanga umlomo akhona izakwenzeka. Uthi ewe Nkosi ngiyakholwa, kususa ukungakholwa kwami. Amen. Hallelujah. Ewe Nkosi ngiyakholelwa, kodwa susa ukungcikiva ukungakholwa kwami, ndikukholelwe kakuhle. Amen. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Onke uYesu apha abantwana bakaThixo. Ya, onakasa amandla. Lithi wathetha ilizwi, wathi moya ndiphuma. Hallelujah. Wayale, phuma. Alibonga igama lenkosi. Bamangaliseka abantu. Umntwana waxaxaza ngathi hayi uzawufa, kodwa bathi abantu nabawufile. Lithi wamama ngesandla wamphakamisa, waphakama ephilile. Ngoba kukhona izinto ziyenzeka. Azenze masinoYesu bazalwa. Hallelujah. Sathatha izinto zenzeka, uyangenze ma umuntu esiseke nakho, kodwa ngokho ziyenzeka. Sinako ukumvusa umuntu. Xa ubabalele bonke ungalinganisi, ungenzi nemilingo enziwayo kule mihla. Hallelujah. Abantu bahambe beyithatha besiya kwezindawo, kodwa xa ukholelwa kuYesu yedwa. Yedwa ungamculi, walela ukhona. Hallelujah. So endlini kaThixo ngakhona udingeka izibabalo zonke zi-operate. Amen. So sesiyapha anga-operate isibabalo esiyi-1 soShumayela. Nona wonke umuntu ungcamela uShumayela, wonke umuntu ungcamela uShumayela. Alibonga igama lenkosi. Wonke umuntu ungcamela uShumayela. Kodwa sazi uba uThixo zonke ezi zinto uzibekela uba sibe umsebenzi ebandleni lakhe. Kubekho iliso. Hallelujah. Kubekho izindlebe, kubekho ngamehlo, kubekho impumlo, kubekho zawusezemba. Kukho ivumbi elibi apha ebandleni. Alibonga igama lenkosi. Angadavada amadimoni kaSathane. Ibandla likhona, isibabalo sisonke sikhona, kodwa sithandaze kuvuke abantu abazaba nesibabalo sikamoya oyingcwele esiopareyithayo endlini kaThixo. Kuthi noma izinto ezifihlakeleyo esizimfihlo ezingabonwa ngabantu, kodwa uprofetha kuzibandla. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Simthandaze. Hallelujah. Ngayihlela zonke. Ngoba lethi iBhayibhile uthi uYesu lukhona uhlobo luthile. Hallelujah. Kwenye kwesigaba somthandazo. Apho uthandaze ngathi akwenzeke. Uthandaze. Akwenzeke into. Uthandaze. Kodwa xa sawufundisiwe uba lukhona lolu hlobo lamandla kumfuna uThixo, nakusathela kuThixo, unyukele kwelinye inqanaba. Hallelujah. Ololu hlobo alukwazi ukuphuma ngaphandle kokuthandaza nokusika ukudla. Hallelujah. Imfihlelo yamazulu leyo. Imfihlelo. Ungathandaza, uthandaze. Kodwa kudingeka uthule. Kodwa usuku lolunye uphindela ngolwesibili, ubuqala kwihawa, waze kwi-hours, waze esukwini, waze kwinsuku. Hallelujah. Uyenza. Uqhutshwa ngamandla ezawanikwayo. Hallelujah. Ase-operate emsalwanini. Hallelujah. Akafelwa nangemva kwakho. Hallelujah. Akusiwo nabayenzeleni into. Kasele ngawo, ufundiswa ngawo, awuthi wayekele, uyasiyekela.
ungene kuThixo uthule emthandazeni amandla omthandazo thandazana ningayini